GDPU pen puthot bangke patumaphan amekerak damjiaphan ERC nagawan ke panthu. Hamren rong sopi along aido buloni amai kangni. RNC pen pli ang deng pregjam karbia jutang kapathu kacepate kibi. Kardom pini Adap Abirta long pen nili sami jilihan sepi non bertang ton pen arjik tha. GDPU pen kecengsi apurun bangkia patumaphan mekerak asai deng derapi puthot apurun along ta bangkia patumaphan mekerak jiaphan nagawan pontanglo. Greater Dongkamukam Press Union Patirbi Ponsi Kedamtang Arni Kecengsi Apurun Bangke Batumapan Nogong ERC Hospital Along Mekerak Asai Pachondam Derapi Puthot Apurun Bangke Batumapan Thang Ni Pai Kethomarni Pontulo Pusi GDPU Amaipu Livingstone Bepen Birtanang Pale Nogong ERC Hospital Along Dim Kadurea Jok Ipong Wetke Kadu Kawe Atumapan Ponu Edelo Laso Ajoinesi Apurun ke pon thaknang koklo Lapen aduntu apurun mekerak ji along amen keklang dunde atum anaphanta ponpo lasi ning chapa binang ni pusi GDPU amai phu beasang hopen ning ke pathialam pachini GDPU atum keklem pon labangso asai keklem pon bomke rada sai binong lapen nilitum keklem ning arong set lapen lahai asai kapachun longloke GDPU along kedo an aklembang phu atum chingrum petsi ning isipet ke doa joinilo lapen kebangji arniang bong setami GDPU pen kenang sot rat asai keklem pon bomji aphansi jesik ding lopusi GDPU dunmai phu gurmuk sing lapen chunbang British ronghang atum pen pachini ponthu News Desk Report Karbi Anglong Live Chinthong Mohila Morcha pen kapater pipon hamren rong sopi along ongdung ni marli atum RD pidunsi hon ke jeng lapen soketok kache khangasai kacepate pen aido buloni amai kapangthang So arlo ajutang kipir kethak ketok keset anparta kitun kedang asai pendang lok kaprek asai keklem kedam kapechun pon lake sopinso atum penma Bonta lakali athe ise ahem to nalong keklem kedam kapate be asai along so arlo avi pulote kasam pridang kalima labangso aputha kedam tang congress kachari ningkan krip ho kikhipon ahut ratchari asong pen kepaplang pon thekte kupini dolangma nanglitum putha Bonta Assam along BJP asorkar angkur nang kachesak pen so arlo atum phan kapanong aido buloni pu amai kapaklang pon lake thang ni phai hini arni apor isi vet pen ilitum Assam along katalon pon theklong Labangso aido buloni lake All India Radio along pensi kedamtang apor ahun kerot kapar jupon theklong Lapuson apor kedam bom along Assam Pradesh Mohila Morcha atum All India Radio atum pen chingki chingwaisi song ahin pen rat amai along an kewanjia phan bor ilo Aido buloni lake so arlo atum anaphan kenang sot nai ajai mek ang denglo Labangso amai kapadeng ponjia phan pura Assam Pradesh Mohila Morcha kapin khat ateng pen Chinthong Mohila Morcha atum pen patirpi ponsi kedamtang thang ni phai hini arni West Karbi Anglong hamren rong supi along bangso aido buloni amai duponlo Laso amai along so arlo asai hon kejeng anparta pregjam self help group atum pinding sumpot pen sok ketok kachekhang kachepate padupon bangso amai chengpon pia prang Chinthong Mohila Morcha atum lun cheto pen mai kangpu alun parjupon Alohi alam the MLA Dr. Mansing Rongpi pen kapachini ponatengke kedamtang pharokre sirkebra tropner kebra hini aningkan television nangklanglo laso penapi satellite television laso penapi Facebook Twitter WhatsApp hei hui nangkam terapi radio aphan tur chorasonsi manderlo itu television nang cenglo laso phi bang nang de thulo satellite television laso phi bang nang le thulo laso cellular telephone service
langsung bibang nang klang hulo internet aja langsung pikir pilo Facebook tahu Twitter tahu Instagram tahu WhatsApp tahu dua tahu aja lahu si pilo man radio bangga arus deh jut kok sejak radio kayak ko anak ke mega hormu ma ini tuh kalau idea bulu ni don pulok si radio ko alang kecil tu radio ke telong le dulu no no hiti apa radio joro MLA Rongpia Sangho Kaning Jepon Thua Tengke Radio Abangke Kidu ke boy atumta chonamun Bonta mobile along WhatsApp and chenglok Facebook hai hu along abangke emekta kache char nanglang lapen toklang abangta ke thek nanglang sita amek kase lok abangta Radio Abangke arju thek lasi Radio Abang ilitum chi unangne radio ke kidu ke boy amuli tunta namun ador suku electric awe pinadim ta a battery phone lokta age dinklui ke rot kong ne hu lapen television nangi hala phone nok pinene la hu mo pen chat mo ba WhatsApp ta Facebook ta Instagram ta wa Twitter ta e make the message na lu ta thek nang la la ka ande ka bide tum rot kong ta di thek radio ke la si radio bang long thek te chenam tu output ada Jangan ajulo le sita karbia program apa yang dilihat all India radio si karbi tu apa pini kiso se kecil alam asuk kiso alam pini dilihat no no people na sampai dah Ahok aido buloni po ang deng alongpen ajok lunbarim kanbarim ason kachi humri thupen kithurmi a ovia tumaphan momo akai alongta kache pating ni long lidejia phansi abloktin alongta bangso ajai mek deng ponang kok lopu em rup sing teron pen karbi anglong life aphan pachini pon mana महिला मोर्चा राजीव mana समिति में दिखा पानु इसी के mana aido buloni nasok ko taksi on asam mana district long ting ta kasopam ka kapani video na ko lang ke bake di atak ke om anu so tumhat basically ala tum kapati ni ke bake ala tum ke long konia so na kakali konia so na aku ko wadun barem kan bare panu kaso bidung ka plan ko na so kapte ni dei parti tapi ini te bake ta plan ko nya parti sini parti pen itu kedeng kolok kala ka महिला मोर्चा राजीव समिति में sideng Rongbong Terang Report, Karbi Anglong Live, Hamran. Karbi ajutang kapathu ke virang rangapor hot Risonim So Club Pater Piponsi Nini Aparman Pregjam kapathu ki bi ke pajotpon. RNC Patir Piponsi ke damtang thang ni phai hini pen ke thomarni Nini Aparman Panong Ponsi Karbi akhe jutang along kedo Hambi kapathu pendanglok Pregjam kapathu kachapate bipon. Labangso kapathu along pangrum pet pen son kripli ason pathu ponlong lake hambi kapathu bathili ke a thongnok beke kat kengdongdang hon ke jeng nujok karlu sonsuri kachesan bipan pen danglok son kripli ason pathu ponlo thang ni phai ke thom arni angdung kiti pathu ponsi nong ekapaje ramai setame padu ponlo Mai along Hamren District DMC Hakim Rongpi Aluhi Sarpo Aman Pen Chetong Dunsi Manpeng Aluhi PWD Kohora Division SDO Budhoteron JLF Chunbang Onteron Pendanglok Penang An Kithekiding Manpeng Kedoatum Chetong Dun Nini Aparman Kibi Ason Kapathu Ajai Megahut Kehai Abang Phu Bang Phia Tumaphan Kachetong Dun Aluhi Atumariding Pensi Nong Epajir Ponlo News Desk Report, Karbi Anglong Live. Sangti Hidi Sports Club atum Pater Pipansi Balipathar Higher Secondary School Pathua Klamalong Karlitang Borsing Ingti Chikimo Amenpen Ingdeng Hini Winter Football Championship Angdung Kiti Pathuponlo. Labangso Angdung Kiti Kapathu along Sangti Hidi Sports Club Chunbang Anil Tokbi Pensi Aluhi Pachini Apor Enlo. Lasoa Hut Aluhi Sarpo Aman Pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Jogot Singh Ingti Chetong Dun Lapen Manpeng Aluhi along VDC a Chairman Riso Singnar Rata Saiklem Bang Binod Timung Bokajan Lem Secretary Samson Timung Non Hejong APSC Sarlang Ki Undun Abang Phi Hunmili Terang Pi Atum Chetong Dun
Angdung kiti pathu along hanjang langso FC pen dilai FC atum angbongsi pathu ponlo. Ke pathu ke cheng pen hanjang langso FC atum kachiting kruk ajok ke chengsi angkong ahut gol hini thaplo. Laso aphi adunthu angkong kapathu ahut dilai FC atum ta gol hini thapthusi puputa chedai koilo. Apithu kerem lahai ke kapatini thujia phan bang phopho ingwaisi tiebreaker pachitur ponlo. Tiebreaker kachitur ahut gol isi pen hanjang langso FC atum haidetlo. Ke hai anong EM Jagat Singh ingti abong Joy Babu ingti arideng pensi pajir donlo. Halapu kerem aterang atuma phan ke BSA amaipu barim kison be arideng pensi pajir donlo. Kapathu ke menai anong dilai FC pen Budheswar kro phansi nong pajir ponlo. Lapen gol ke thap ke ongnai adventure hanjang langso pen serjang rong phara phansi nong pajir ponlo. Kapathu ke cheng pen kijut an referee Moheswar tok bi parideng pensi mesen pen kapathu pachun ponlo. Bokajan pen ananterang karbiang longlai. Thang ni phai ke thamarni 5 mile pathua klamalong ASDC, APHLC, JDSU, KNCA, KSA Chingrumpet, CAA aputhak ke khamkhiamai kangni. BJP asarkar nangchari lo pupen ke kechengsi CAB pen non CAA nangke manlong lake inglong aso atoma phan kaphere meme alongsi dulo. Laso kaphere meme pen kachepajok ponjia phansi pini karbi garo kuki dimasa atum pen danglo prekjam inglong aso atum chingrumra petsi CAA ke khamkhe don thip thekjia phan ake mang padosi mai pado ponlo. Mai along ASDC amai phu holiram terang lam ke jaya tengke pinila bangso amai ke phala ke hor okcho nang piri cheron nang mate tangka maha cheron nang pu amai kale inglong aso jasemet kheso khaibari matum koson pensi CAA pen kachepajok thekjia phansi mai ke pha CAA aputhak alam ke pini pena pen kachini chotkali 1960 aningkana hut rongkhang habit ajwa dungarai ke do akarbia tuma phanke sai chuti ki jia phanta papri longle bonta Pakistan pen ke bang atuma phanke rongkhang habit asarkar atum council aphan parjujepin pen pridaksi adim klong pekdatlo bangso ajok rongkhang habit ajoke nonpu anta Pakistan pen ke bang amuni ratum dulang puta mai along ASDC amai phu holiram terang ninje non ke dobom asarkar ke Indian Constitution aman charkan jetsi sai ke claim lapen inglong aso atum akisung ke chini ingtung te laso asarkar ke kheso aphan kapanung kupben kapavir de ja phansi ason abidilang no aning hang aling claim tabaretlo kaphere meme atowar si dolo lasi kheso ke rengjia phan isimvet dopen kebangji lang arni anta kachesong pen karjap thip kenang sot pusi Tripura People Front amai phu Patal Kanya Jamatia ahin pen karbi anglong arat atuma phan chuning ritekang Pini Adap Abirta ke lapan sekang ton niklo do methang me kardom.